Embaixadór Indonézia hasoru malu ho Vise-Primeiru-Ministru relasiona ho konferénsia nivel altu ASEAN. Reprezentante Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Okto Dorinus Manik hateten, sorumutu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Turizmu Ambiente ne'e, aleinde ko'alia kona-ba relasaun bilaterál entre nasaun rua, ko'alia mós kona-ba konferénsia nivel altu ASEAN nian iha Jakarta, Indonézia. Dan untuk kerja sama kami ke depan, kami, pemerintah Indonesia terus mendukung kerja sama Timor Leste dengan Indonesia karena kita ini adalah saudara. Dan kami percaya pemerintahan yang baru ini akan menjadi sangat kuat dan dukungan semua negara pasti full. Dan dalam kaitan ini, minggu depan akan ada KTT ASEAN, ASEAN Summit, tanggal 5 sampai tanggal 7 di Jakarta. Dan Bapak Xanana Gusmão, Pak Perdana Menteri akan mewakili Timor Leste untuk menghadiri acara tersebut. Pada kesempatan di Jakarta juga, karena ini adalah summit kedua setelah Labuan Bajo, pada kesempatan penutupan KTT nanti akan ada penyerahan kepemimpinan leadership ASEAN ke Laos. Jadi nanti akhirnya penyerahan kepemimpinan ASEAN dari Indonesia ke Laos. Jadi harapan kami nanti kunjungan Pak Xanana bisa berjalan dengan lancar dan banyak hal yang mungkin akan kita tindak lanjutin dalam pertemuan tersebut. Oke. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Turizmu Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, iha sorumutu ne'e ko'alia mós kona-ba partisipasaun daruak Timor-Leste nian iha konferénsia nivel altu ASEAN nian. I ami ko'alia buat lubuk ida, i iha komitmentu ne'ebé mak ami na'in-rua ko'alia katak Indonézia ho Timor-Leste sei kontinua kria relasaun ida ne'ebé maka konduzivu ho di'ak, liuliu la'ós de'it iha entre país rua ne'e, maibé povu Timor-Leste ho mós povu Indonézia. I neste momentu, ami na'in-rua hasoru malu, nune'e mós embaixadór hato'o hela katak loron hira tan Indonézia sei sai hanesan tuan rumah ba iha ASEAN Summit, ne'ebé level aas tebetebes ba iha enkontru ne'e, ne'e maka ha'u ko'alia ho embaixadór, i embaixadór rasik mós hato'o ona konvite ne'ebé maka mai husi Prezidente Jokowi ba Primeiru-Ministru atu ba partisipa iha reuniaun ne'e. Konferénsia nivel altu ASEAN ba daruak ne'e sei hahú iha loron 4 to'o loron 7 fulan Setembru tinan ne'e iha Jakarta, Indonézia, ne'ebé sei partisipa husi nasaun membru ASEAN 11. Iha konferénsia nivel altu ASEAN ne'e mós sei entrega fali prezidénsia ASEAN ba Laos. Lamberto da Silva, GMN.